Assalamualaikum and welcome back to my YouTube channel, gang. So, aku harap korang dalam keadaan yang sihat-sihat hendaknya lah. Tanpa buang masa lagi, untuk video kali ni aku nak buat weekly market outlook untuk pair ZAU USD ataupun lebih dikenali sebagai gold lah, geng. Pair yang banyak trader-trader suka trade kan. So, jom kita tanpa buang masa, kita terus pergi ke chart lah. So basically sekarang ni aku sedang buka di TradingView. Okay, kalau korang boleh tengok, ni chart yang ni zone yang pada minggu lepas aku buat lah. Ni mapping pada minggu lepas aku buat. Kalau kita tengok sepanjang minggu price membuat kenaikan, and then pada penutup minggu hari Jumaat price telah pun membuat penurunan yang sangat mendadak, lebih kurang sebanyak 200 ke 300 pip jugalah. Dan kalau kita tengok dekat sini, dia bermula penurunan daripada sini sehingga ke bawah ini. 350 pip lebih kurang, geng. So jom. So aku delete dulu semua ni. Dan macam biasa, kalau kita nak buat weekly market outlook, kita start daripada weekly lah, okay. Kita start daripada weekly. Kalau kita tengok sekarang current market price sekarang berada di area sini. Okay, so kita fokus dulu, kita tengok. So delete dulu ni. Okay, kalau kita tengok pada minggu dalam weekly ni, dekat sini ada satu resistance yang telah pun di breakout dan menjadi support. Okay, so basically kalau kita belajar dekat area support, kita akan mencari untuk buy. Tetapi ini zone weekly sangatlah besar, okay. Kalau kita tengok, dia sudah pun breakout and then pull back, masuk dalam area resistance become support ni, and then membuat kenaikan. Sekarang dia sampai lagi, okay. So jom kita tengok apa possible untuk kita entry. Untuk weekly, selagi dia belum break di area sini, price masih lagi boleh membuat kenaikan. Sekiranya sudah pun break, price akan boleh membuat penurunan lagi lah. Sehingga ke mana, kalau based on daripada weekly ini, dekat sini ada satu swap zone, iaitu swap zone demand. Okay, dekat sini ada satu swap zone demand untuk weekly. Kita abaikan dulu disebabkan untuk sampai ke bawah ini, daripada current market price untuk sampai ke bawah ada lagi dalam 800 lebih kurang, 800 pip lebih kurang untuk dia sampai. So agak jauh kan, kita abaikan dahulu. Kita fokus on di area sini sahaja, di area current market price. Okay, kalau kita tengok di weekly, kita dapat tahu weekly sedang berada di area support. Dan kalau kita tengok di daily pula, kita tukar pergi daily. Kita delete dulu ni. Sorry, kita biarkan je dulu. Okay, kalau kita tengok dekat daily ada apa? Kalau dekat daily, dekat sini ada satu support. Dekat sini ada satu support. Okay, dekat sini ada satu support yang price telah pun reject dan membuat kenaikan. Dan pada minggu lepas pula, price tidak mampu untuk break this area, iaitu area resistance untuk daily. So price masih bermain di dalam area sini. Dan kalau kita tengok price turun and then price naik, dia bounce balik di area resistance sini, and then dia membuat penurunan. So ini kita tanda sebagai resistance. Dan kalau kita tengok trend di daily, kita tengok trend untuk daily sekarang, dekat sini ada satu trend line yang kita boleh tarik. Seperti minggu lepas saya ada bagi tahu, price sudah pun membuat breakout downtrend. Okey, dan possible untuk price datang membuat pullback ke area sini dan sambung membuat kenaikan. Dan kalau kita tengok di daily ni juga, dekat sini ada satu dekat sini ada satu demand area, okey.
So nanti kita akan discount lah zone ni agak besar. First kita fokus dulu di area sini, current market price. So kalau current market price sekiranya dia belum break out di area first ni, di sini area support ni, selagi mana price belum lagi break out area sini, price boleh lagi membuat kenaikan. Tetapi kalau price telah pun break out di area 1940 sehingga 1934 ni, possible untuk price sampai ke bawah ini pun ada. So di sini adalah fresh demand area, okey. Dekat sini merupakan fresh demand area. So jom kita tengok dekat sini ada supply area untuk daily. Kalau kita teruskan pula, kita buka di time frame H4. Okey. Kalau kita tengok di time frame H4, price sudah pun break out tetapi dia membuat fake out dan terus membuat kenaikan. Kita adjust bagi nice sikit ni. Possible untuk price sampai ke bawah ini pun ada. Kita dah boleh delete dah zone kelabu ni tadi supaya lebih jelas untuk kita tengok. So untuk sini kita tanda di hujung shadow ini sahaja. Kita discountkan lagi. Kemudian di sini kalau kita dapat nampak dekat sini ada satu resistance. Okey, dekat sini ada satu resistance yang sudah pun di break out and then membuat rejection. Dia membuat pullback ke sini dan dia reject. Okey. So kita boleh tanda ini sebagai zone kita. Tetapi zone ni agak besar. Kita tanda sahaja dulu. Okey, nanti kita discountkan lagi boleh. Ini untuk di H4. Okay, kalau kita tengok dekat mana possible lagi kalau untuk H4, price dia reject di area mana? Kalau dekat sini tadi resistance kan, ada satu area resistance. Satu 1981.5 sehingga 1986. Zone agak besar. Nanti kita kecilkan lagi. Alright, so kalau kita tengok dekat sini ada satu area H4 yang sudah pun di break out juga. Okay, kalau kita tengok dekat sini ada satu resistance H4 dan resistance dia telah pun break out. Dia terus membuat pullback. Dia break juga trendline ni. Dia membuat pullback dan membuat kenaikan. Dia buat penurunan semula ke sini and then membuat kenaikan dan dia break out. Tapi kita tak boleh nak consider area breakout ini as kita punya entry level lah untuk entry sell kalau kita nak mencari sell. Okey, jom kita tengok lagi di time frame H1 apa current market price sekarang bagi kepada kita. Okey, so kalau kita tengok dekat sini, first left chart. Dekat sini kita ada tengok drop base drop, iaitu supply area. Kita boleh ambil ini sebagai kita punya entry point untuk mencari sell di sini.
Okey, 1963.5 sehingga 1967.4. Supply area 1963.57 sehingga 1967.40. Okey, di sini first untuk kita mencari sel. Dan kemudian kalau kita tengok macam tadi saya cakap dekat sini ada satu breakout kan. Kita abaikan dulu. Kita tengok untuk dekat mana untuk kita buy. Dekat sini tadi, dekat sini kita ambil di sini sahaja, kita ambil di area resistance sini. Which is resistance ini pun merupakan area support daily tadi. Resistance breakout sampai. So kita delete ini. Okey, so kita tahulah dekat sini kita boleh mencari buy di area 1937.45 sehingga 1933.63. SBR. RBS. Resistance become support 1937.45 sehingga 1933.63. Selagi mana daily belum break area sini, possible untuk terus membuat kenaikan masih ada. Itu untuk di H1 lah, untuk di H1, dan ini merupakan zone daily juga. Dan kalau kita tengok dekat sini ada resistance. Okey, kalau kita tengok balik di H1, kita tengok first left sini semula. Tengok dekat sini ada apa? Dekat sini ada satu demand area yang membuat break di sini. Okey, so ini merupakan punca dia membuat kenaikan di area sini. So kita tanda area demand ini. Okey, ni last entry buy untuk tempat kita mencari buy lah. Dan sekiranya break juga dekat sini agak jauh sedikit. So kita fokus on di sini sahaja dulu. Dekat sini ada demand 1930.53 sehingga 1927.49. Dan kalau kita tengok pun dekat trend line uptrend daily ni sudah pun di break kan. Okey, so dia membuat breakout, dia membuat pullback. So dekat sini mengatakan ada supply area. So dekat sini kita boleh mencari sell, dan seterusnya untuk sell area di atas inilah. Kalau kita nak discount lagi sedikit, kita boleh ambil di area sini. Kita mark ni sebagai as a resistance. Satu 1982.97 sehingga 1986.
di mana min level area kita. Zon pertengahan adalah zon breakout tadi. Zone breakout yang saya katakan di area sini. Kita buka di time frame H4 semula. Kita tengok dekat sini ada satu area di mana dia sudah pun breakout ke bawah. So kita tanda. Dan kalau kita buka di time frame H1, kita dapat apa dekat situ? Dekat sini, dekat sini, and then di sini. So kita ambil area sini as dia punya zone, kita punya min level. Satu 1952.79 sehingga 1956.41. So based on weekly, okay, jom kita recap balik. Zone kita dah buat kan. Based on weekly, macam kita tahu dekat sini merupakan dia punya resistance become support. Alright. So price sekarang berada di area RBS weekly. Dan di mana untuk kita mencari buy? Kita mencari buy, kita ada dua area, which is RBS tadi, resistance become support untuk H4 dan H1, dan support untuk daily, dan kemudian kita ada demand di time frame H1. Okay, dekat sini kita ada satu. Alright, so possible untuk kita entry buy di area support daily ataupun demand. Kalau kita tengok di support ni, di support sini price sudah pun membuat rejection. Ini merupakan rejection yang pertama dan ini merupakan rejection yang kedua, dan price boleh datang kali ketiga. Tetapi jangan lupa yang ini merupakan time frame daily. So bila zone daily, price boleh sampai ke area demand. Kalau korang yang tak nak terlepas setup, takut nak terlepas setup, korang boleh take risk di area RBS ini, di area 1937 sehingga 1933. Dan kalau korang yang tak berani nak take risk, korang boleh tunggu di area demand H1 sini. Okey, kalau kita tengok dekat sini ada demand H1. Okey, macam mana kalau price breakout juga? Kalau price breakout ke bawah. Okey, kalau price breakout ke bawah juga, dekat sini ada tempat untuk kita recounter buy. Dekat sini. Dekat sini ada support price. Dan kalau ni break juga, dia memang akan ke bawah lagi lah kan. Support daripada 1911.2 sehingga 1907.67. Alright. Apa yang saya boleh nampak, price masih lagi boleh membuat penurunan sehingga ke area demand ini. Price boleh lagi membuat penurunan sehingga ke sini. Tetapi price perlu juga respect di sinilah, walaupun sedikit. Kemungkinan dia akan membuat begini dan membuat penurunan sehingga sini, and then membuat kenaikan. Okay, so saya harap penjelasan ni jelas untuk korang faham dan bergunalah untuk kita sama-sama trade pada minggu ni. Okay, sekali lagi saya nak ingatkan, dalam trading ni ada banyak risiko dan ada banyak tempat untuk kita boleh take risk.
Kalau kita tak berani untuk take risk, kita jangan masuk dalam dunia trading ni lah. Sebab trading ni sangat besar risiko dia. Okay, so itu sahajalah. Sebelum tu saya nak download image ni dulu untuk saya bagi kepada saya punya circle. Dan saya copy link. Alright, so itu sahaja untuk weekly market outlook pada kali ni. Jom kita tengok arah balik. Possible untuk price sampai ke sini ada, and then price sampai ke sini pun ada juga. Dan possible untuk price sampai ke sini. Dan okey, untuk mean level, mungkin ada yang tak faham apa ni mean level. Mean level ni merupakan zon pertengahan, which is ada possible untuk price membuat rejection di sini, dan ini merupakan area high risk untuk kita entry. Kalau price sudah pun breakout di area sini, price akan mencari area yang lebih di atas. Okey, sekiranya price reject, kita punya rezeki lah. Siapa yang ada entry di mean level. Tetapi kalau korang tak berani nak entry sekiranya price sampai ke area mean level ni, sekiranya price sampai di area sini, korang tak berani untuk take resell, korang just biarkan sahaja, korang tunggu price untuk sampai di area bawah sekiranya dia reject. Tetapi kalau price breakout, korang tak adalah menanggung risiko, dan korang boleh ambil ini sebagai entry buy pula. Entry buy sehingga ke area sell yang di atas ini. Okey, untuk buy pun sama. Untuk buy, sekiranya price breakout, untuk buy dia boleh menjadi high risk disebabkan apa? Possible juga untuk price membuat fake out. Tetapi tak salah untuk korang take risk disebabkan apa? Kita dah tahu mean level ni, zon pertengahan, adalah area untuk dia menghalang. Sekiranya halangan tu dah pecah, dia akan terus membuat kenaikan lagi. Alright, so itu sahajalah. Harap sangat jelas untuk korang. Dan kalau korang tak faham, apa yang korang tak faham, korang boleh komen. Okay, so itu sahaja. Jangan lupa subscribe aku punya channel. Okay, Assalamualaikum. Ciao.